Hi guys, it's Sam Mavita, and just waiting for my colleague to join me. Just waiting for my colleague to join me, and I'll be with my colleague. So this will be different compared to my previous programs that have been live. I will be joined very soon. I will be joined very soon. So I'll be joined very soon. So thank you guys for coming here. Thank you for coming here. I'll be joined soon by my friend. I'll be joined soon by my friend. I'll be joined soon. A moment, please. So thank you guys for coming here. Okay, museko lero. Okay, tikudikira ma settings ajatu tikufuna ndimo hake okondedwa wanga. Okay, chabwino munthu wankulu uli mwano. Ndathokoza kwambiri. Chilichonse chitheka lero. Mafunso yanse amene mungandifunse khoza ndi settings khoza ndi WhatsApp ndikuyankhani pano live chifukwa chakuti mawa komanso ma days next week lachitatu komanso ma days enawo sitipanga za WhatsApp tikhati kupanga za ma app ena komanso khoza ndi phone yonse in general. Tikhati kupanga za phone yonse in general. So yeah, just get note funso yonse amene mungandifunse lero ndiliyankha live. Okay, anthu ambiri lese ngati simona mvena beef imene ikuenda pakati pa JB komanso Lulu. Anthu ambiri mwina simukudziwa and musikale ndifuna ndiyese kuifotokoza in a simplest form kuti mumvesese. I don't want to make a video about it unless mwina mutakhala kuti mafuna kuti nditero komano kwa panopa ndikukhulupirira kuti we can do better without making a video about their diss unless mwina mwake zitakhala kuti zikufunikira kotero. Komano ngati mukukhulupirira kuti we need to make a video kuti mwina mwake mumvesese muzona nkhope and all those kind of stuff, my videos yake like chimene chinkachitika china chilichonse, yeah, I can do it. So and I'm just waiting for my guest to come. Yeah, guest. Okay, so musiku la lero lolani kuti ndimuyitane friend amene tikhale tikuyang'ana kwambiri pa nkhani zokhuza ndi nyimbo yokhuza ndi matse. So my guest and guest okay, so everything is going to be anyway. Ndikulandire kwambiri ase zanga HB and okay. Musiku la lero ndimangofuna tikambiraneko nkhani yokhuza ndi mene music industry ku Malawi ikuyendera komanso ndi mene zinthu zake zikukhalira. Ndipo chakuti pali zinthu zambiri zimene tikuyenekana kuti tiziunikire nkhani yokhuza ndi music ku Malawi komanso nkhani yokhuza ndi zinthu zake mmene zikukhalira china chilichonse. So musiku la lero bwanji mundilole kuti ndicheze ndi nzanga amene ndimutchule kuti ndi HB artist, kwa amene mmakonda nyimbo za kwa amene mmakonda nyimbo za chiyawo kwazi zathu onse amene ndi achiyawo machinga balaka kaya kuti I have to say this guy HB the perfect guy amene mukhoza kuonera nyimbo zake
and ali ndi nyimbo so zingapo zimene amayimba like I personally like Amati. So so sibra lero I say HB tapereka moni. Okay, moni kwa wina alesa mina kutona hapo kadali pano. Ine ndi HB azenzanga sa mmene wafotokozera muja kuti ndi artist from Machinga, ndipo music yanga kwenikweni ndi makonda chiyawo komanso tichichewa tilimo ndithu ndiye tingona kuti zonse ndimazichita mwanga artist. Okay, so guys, that's our guest. Ndimene mwamvera, ndimene so mwaonera, and ababa Veronica Sekobi. Wow, this is super great, guys. Thank you so much. HB, mene ukuonera music Malawi, komanso mene ukuiziwira music Malawi. Ndi zinthu ziti zimene umaonawe kuti mwina mwake zinthu zingathe kuchitika kuti mwina ma upcoming komanso lese kuti zimaoneka kuti music kwambiri mangozungulira mwa anthu amene anayamba kale kuimba like akuluakulu okhaokha, akamachoka Lulu kubwera na Madingo, kumachoka na Madingo kubwera Fredo Kisi, achina Tigreen ndi azinzawo. Achinyamata amene amayimba though timaziwa kuti kula achinyamata ambiri amene akuimba ende akuimba bwino kwambiri koma nyimbo zawo sizikupita patali. Umaganiza kuti mwina mwake vuto lake limakhala chani kwenikweni zimapekisa kuona kuti mwina ma upcoming asamakhale ndi mwayi wofanana kuperekeza ndakula. Okay, thank you so much. Ngona kuti ithokoze pofusafusa mefodi zoti zipita pa air komanso wina aliyese amene akutionera amverapo program. Kawiri ma artist amene ali otchuka kale ndi amene so amatenga malo ku mbali zambiri. Chiyekeze ngona kuti music ya ku Malawi ma upcoming artist alipo ambiri oti ali ndi luso amayimba mwina so akhoza kumpitirira munthu amene anayamba kale music. Koma ifeona kuti basi nangasi munthu ndi wanyuwani then ompanga pena pake so promoter makha kuti akusowekera nde luso leja kuti lifike so kwa anthu ena oti alitolere bwinobwino kuti munthu yokwenikweni akutinji koma khapo kutirako mano ndingona kuti ujen akulu amene amayendesa music ya ku Malawi amafuna so munthu amene ali ndi kena kake ndi kale osati munthu amene ali ndi luso kwambiri fuati tikayerekeza kwa guys amene tima youngest timene tikumenya sound paka dali pano. Yes, akulu tikhoza kumapondera kumasiya pasi koma zimavuta fuati nanga promote angapange push ndani ndipo chifukwa chimecho zimaonesa ngati una kuti music ingokakamira position imodzi si kusuntha kuti pabwere wina wake. Vuto limene ndimene lati kulira kwambiri ku Malawi ziko la Malawi komano anthu oyimba bwino alipo ndithu. Omenya sound kuti kuimvera nyimbo kumati komano kutulusa hit kuti ifike pena pale pose wina alese ifikire pamavuta. Okay, chabwino. Posachera patakati kuna kuti pali beef imene ikumayenda yokhuza ndi ma languages. Taona Pop Young amene atusa nyimbo yake ya Sole imene pali mpungwe umene ulipo pakati pa anthu oimba chiyankhulo chachichewa komanso chiyankhulo chachitumbuka. Posachera pa ku Malawi though takhalapo ndi mahiti ngati amene anchiyankhulo chachiyawo tinakhalapo ndi nyimbo zopepa kwambiri za chiyankhulo chachiyawo chisena komanso ngakhale nyimbo zina za kumpoto ku northern part of Malawi. And iweyo kwambiri chimene chimaona kuti mwina mwake vuto kwambiri limakhala pati ndi chifukwa chani anthu ena anapanga mahiti lese ena apanga mahiti a nyimbo zachiyawo ena kubwera ndi nyimbo yachitumbuka nkupezekana kuti anthu akuchita criticize. Mmene ukuonera nkhani okhuza ndi chiyankhulo pa nyimbo ikweneka kusatiridwa kapena pakweneka kuti pali formula yake nkhani imene ingathe kuthandiza kuti mwina mwake pali formula imene lese kuti ngati tili a Malawi tizimba nyimbo zachichewa zokha kapena ayi nyimbo zachiyawo kapena ayi nyimbo izi zatonthoza mayimbidwe. Do you think kuti ngakhale chiganizo cholondola zitatero? Kumbali ene upokuona kwanga I don't think kuti munthu kuimba chitumbuka ndi kuti walakwisa kapena munthu kuimba chiyawo ndi kuti walakwisa chifukwa is the same thing zimene somayiko ena zimene amapanga. Okay, ndikhoza kuona kuti ku Malawi kuti munthu ayankhule chizungu kulinga kuti munthu yapite ku school
ndiye zimakhala kuti zikusiyana ndi mayiko enawa, zimakhoza kuti munthu sanapite ku sukulu mapeza kuti akuyankhula Chizungu. Nde kwa ifeyo ngati Amalawi timakhozanso kutenga nyimbo ya Chizungu ija ndi kumayimvera. Komano message imene ili mu music mu nyimbo mu sitikuimva kuti kodi ukamba chani. Kupeza kuti nyimbo ija ukuikonda ukuifira ndithu kandi mapati chanchani kumayivina. Nde ndi chimozimozi like imene amayimbira iwo mu Chizungu kapena mu chilankhulo chawo, monga ngati achina Diamond aja ku Tanzania ndandoti amayimba Kiswahili, pomwe ife sitimamva Kiswahili. Komano kuti nyimbo ija zikuzitenga tukazisiya mapati ka maukwati chanchani. Ndi chimozimozi mmene tingaenjoyere nyimbo ya Chitumbuka kapena ya Chiyawo kapena ya Chichewa kapena Chiromwe. Zimangotengera kuona kuti kodi nyimbo ya munthu waimba bwanji na nkhano zida zikumveka motani. Nsona kuti mmene alilimu ndi mmene ine ndimayiziwira nyimbo kapena ndi chamba chimene ndimakonda yense kugwirizana. Ndikhoza kuona kuti paliso achina Thondwa. I hope that guy also from Mzuzu. Naye amaimba chilankhulo cha Chitumbuka. Komano mutati mwaimvera hip hop yake ndithu iyayi ndi olongosoka ndipo nyimbo timazifira. Nde uyu amene watulusa nyimbo anthu kumabweresa maphokoso kuti iyayi chanchani. Ine ndimaona ngati ndikulakwisa kwambiri. Kuona kuti iyeyo talent yake atayiwunika bwinobwino kuti kwa ine ndikhoza kumayimba mu language mu chambaso ichi. Nde kuinyoza nyimbo itayimbidwa mu Chitumbuka si zinthu zabwino. Tikuyenera kuvomera kuti ndi nyimbo like mmene zimakhala kaza ku Nigeria, kaya America, Tanzania, kaya Mozambique, South Africa ndi chimozimozi achina makazi timawamvera nyimbo zawo sikuti amayimba Chingerezi. Amayimba mu Chivenda koma zikatifika iyayi timazilandira ku Malawi. Ndizonani. Topic yomalizira imene ndimafuna kuyankhula nawe ndi nkhani yokhuzana ndi kuti nkhani zokhuza ndi nyimbo ukuzimva nomotani. Takhalapo ndi nyimbo ngati izamatse tonse tikuzidziwa kuchokera pamene Matse anayamba kumveka mchaka za ma 2012, 13, 14 Matse wakhala ali 40 mpaka kufika mu nthawi yake imene ankamwalira. Zinali zoti wangotulusa kumene nyimbo yake sanatenso ngakhale 2 weeks. Nyimbo yake imene ankayitchula kuti Away imene anayimba ndi Fredo Kisi komanso anayimba ndi Veda Njuchi. Nyimbo iyi munkafunanso kuti ukhale physics koma Matse anatilita verse ya physics poyankhula kuti physics anali out of context. And panopa almost 1 year below the line Matse adakali kumanda sipakutuluka so Matse sakuyimba sakupita ku studio kumakayimba though nyimbo zake zikutuluka. Posachedwa apa pa 23 pakhala pakutuluka album ya Matse imene kuti The Truth Only. Patuluka nyimbo ziwiri kuchokera mu album imeneyi kuti zikhale kuti tilawe kuti nyimbozi zizikhala zomveka motani. And nyimbo imeneyi yoyamba akuti Nabeya. Yachiwiri ndi imene yangotuluka chapompano imene akuti Pamajiga. My favorite akuti Pamajiga. Tikaonesa nyimbo zonsezi akubanja sikuti akondera kapena kuti akubanja sikuti achita corrupt, akutulusa nyimbo zimene mwini wake Matse ankanakonda kuti nyimbozo zituluke ndipo akutulusa nthawi yake. HB iweyo ngatinso mmodzi mwa anthu oyimba amene ndimakutenganso kuti ndi waluso kwambiri, you are creative and umatha kuona kuti nyimbo ndi hit itangotuluka kumene ndomathandiza ase samavita nyimbo ikhala hit indi mazakhala hit. Ndi mmene iweyo kuonera nyimbo za Matse zimene zatuluka. Do you think kuti pakhala nyimbo ina imene ingasokose kwa chaka chonse ngati imene Matse ankachitira mbuyo mu nthawi yake? Choyamba iwona kuti Matse anali munthu kuti amaziwa chinthu chimene akuchita pa music. Ndi amene sono ku nyimbo ija imene anamuchosa ujeni physics ndi ukamutenga Fredo Kisi ndi Veda Njuchi. Nyimbo munthu akamayiremba akakuti nyimbo ndi yake pali amakhala ndi lingaliro loti ine ndikufuna ndigawe message yakuti. Ndipo nyimbo ijapo ionesesa imalimbikisa haso ndi kuzipereka pa ntchito ina iliyonse munthu kuchoka hapo
ndrama kuti tingayuze bwanji munthu kuchokera kumagobo ndiye walanka ntchito inayo se waipeza ndrama ungayigwiritse ntchito bwanji ndiye kutengera ndi mina nabwerera physics verse 4 inapangidwa uje inapangidwa release ndi physics ndinayimvera ndito ndizina makamba kutenga mkazi akunitsera ngini fridge kangati anachosa analidi out of concept kuti nyimbo imakamba za haso kuti haso ndi haso chanchani kaya kusambisa ngalamba imene so ndi haso nde masanali munthu kuti amadziwa chinthu chimene akupanga chimene akuchita then tikatenga pakadali pano nyimbo zimene iye watulusa ni nyimbo po kwambiri komano alese nyimbo yakhoza kuyilandira komano munthu akhakuti wamwalira pamakhala kachisoni nde kachisoni kamene komakisa kuti nyimbo ija ikafika inde anthu amayilandira komano singakhale ikumveredwa kwa nthawi yayitali kwa chani pena pake silikamamvera nyimbo khadi kutukumbusa za munthu uja ndeno mpovuta kuti ikhale hiti yona kuti ndikukhala kwa chaka chose anthu awo nyimbo ija akuyigwiritsa ntchito ndikhoza kubwereranso mbuyo pang'ono ndikambe za ujenza wari Krish anatulusa nyimbo ichedwa mbumu imene ili kangati ndi last imene anatulusa yende kumamwalira nyimbo ija ndiyapo koma sinapite patali fatire muni wake anatisiya pachifukwa chimene cha anthu amatha kungomvera nyimbo ija kumano amamva chisono kuti koma zoona adi nde ndikayang'ananso nyimbo ya Masei imene waimba kodi ndi ndani ndi 7 or more imene chai ni nyimbo ina kuti ma tavern mukapena mabaa chifukwa imakamba kwambiri zokhuza power chanchani kumugogodera mwini walikwa anthu akhoza kumayifira nyimbo ija kuti zimene zikukambazwe zolimbikisana china chake zona abaizika nyimbo singakhalise singakhalise ndipovuta moti tisakhale odabwa tikaona kuti mu nyimbo zonse zamatse zimene zingatuluke pa 23 tisakhale odabwa tikakhala kuti mwina ataona kuti nyimbo zake zonse anthu sanazikonde ngati mene anakondera nyimbo chamati mukununkhira ndi mkatimo anyapapi mwano ndine doseji mabala ndi zina zonsezo tisakhale odabwa right tisakhale odabwa munthu uja analiuza chimene akuchita ndipo sanapwekesepo inepo kuona kwanga malemu Mase nyimbo zake zonse sanapwekese fo ndi munthu oti pena zimachitika zina zake pa ground pazona kuti ifeyo sitingazione ndi maso kumano iye uja amaziona nde pena makhoza kamba khangati akuzemberabe kumabe kachilungamo kamabwera example munthu uja wakanati afune kuti azimba gospel akanakhala munthu oziwa kuimba akanakhala utona kuti ine ndi born again ndasiya nyimbo za secular panopa ndizimba gospel akanakhala munthu ozindikira kumaso bweza kumabwesa zinthu zabwino ndipo akanakhala munthu otumikira kwambiri ngati mmene zimakhalira fati munthu akamapanga akamayimba gospel ndoti amene ndi image ndi part of ngona preaching ndekuti akanakhawa nde mkhoza kuona kuti pali magazi enake amandibwerera kupanga chani kumana mulungu wanga amandichinga chani kusona kuti iye uja mtima mwake munaliso gospel chine chimene chimachitika samaopa chifukwa kuti amaziwa kuti kunja kuli mulungu nde Mase munthu kuti amaziwa chinthu chimene akupanga ngakhale kuti anthu ife zambiri zitaziona chifukwa kuti munthu uja watisiya chanchani pamene taziwa kuti munthu uja anali dolo kukamba chikokamba ndi munthu wankulu nde mahiti nyimbo zimene zingatuluke pa 23 panikhoza kukhala zabwino komano kublowa kukhazikika m'mitima mwa anthu ndipo vuta anthu ali ndi chisoni kuluza kwa munthu uja mwina zikhala ngati mmene zinalili ngati ndi malemu Grace Chinga kuti anatulusa album koma pa nyimbo zonse mpaka na panopa palibe nyimbo zimene inahita komanso palibe nyimbo imene imamveredwa kwambiri chifukwa kuti anthu onse amamvera nyimbo zakale mwina zikhala zofanana nako ndi zimene zinachitika ndi Mase kuti anthu azimvera nyimbo zakale kusiyana ndi kumvera nyimbo zatsopanozi
zimenezo zikhozabe kuchitika komano tikayang'anabe even zakalezo zimamveredwa komano maziwa anthu chinthu choti anachimverapo ndi chinthu choti chikubwera amakhala kuchikhozeka chinthu chimene chikubwera. Yes. Nde zitengera munthu wina alese kungoona qualities yakuti kodi mmene ili nyimbo ndija nditapanga compare nyimbo imene ili ndi good message nditi ndekuti silinganena kuti munthu akhoza kumangoimvera yakaleja kapena nyuwa nosabira ya nyuwa akhoza kuimvera komabe tikakumbuka zambuyo munthu wapanga zinthu nde however masanali dolo. Okay, yeah. Komano zona kuti nyimbo singafike ngati mmene zimakhalira muno akali mu nkani ndivuto ndi chisoni sikuti zizosalongosoka ndi zolongosoka koma chisoni chanthu. Chabwino. Guys, kwa amene mukungotijoina kumene zina langa ndine Sam Mavita ndipo musiku la lero ndachitidwa join ndi HB. Amapezeka pa Facebook. Just search HB Mwitya ndipo alinso pa YouTube, ali ndi YouTube channel chake amene mungafune nyimbo zake mukhoza kupita direct pa YouTube channel chake. Ndichita link mu video iyi amene mukaona video iyi kumapeto ndichitako link video yake ndipo panopa mwambawo paenda card imene ikhale yokhuza ndi nyimbo yake ya Yere Niyapi. Uyu amaimba nyimbo zosiyana zophunzitsa zachikhalidwe komanso zozuzula monga Yere Niyapi. Ase kuimba nyimbo zachiyawo lese kuti kuimba nyimbo zachiyawo pamene ukuziwa kuti for real ukuziwa kuti mwina mwake majority ya Malawi lese kuti anthu ochuka aku Malawi samamva chimene umaimba komano kumapezeka kuti nyimbo zako at least poyerekeza ndi upcoming ena nyimbo zako zikuchita bwino. Chinsinsi chako chimakhala chotani lese pofuna kulemba nyimbo potengera kuti mwina amene soyena kuti onerawa ndi ma upcoming artist ena alipo amene amalakalaka zoimba mwina amatha kuimba njangulo china koma amachita manyazi. Iwo chinsinsi chako kwambiri chimakhala pati. Kweni nkhoza kuona kuti chinsinsi cha nyimbo ndi mutu. Nje kuti ine ndikangogwira mutu kuti ine example ndofuna ndikambe za chikondi ndekuti zimakhala dinkati mo za chikondi komanso ngati ndikufuna kuzuzula munthu wina wake ndimabwera pa point simakamba zozembera pena kukhota kuti chanchani ndimabwera directly kwa chinthu chimene ndofuna kulankhulacho. Nde pa chifukwa chimene cha anthu ambiri fati nangasika chilungamo kalimu ne amandifiradi. Okay. Komano kuimba nkhulo chachiyawo sikuti ngakhaleso mistake kwa anthu yafati ndi zinthu zoti anthu ena anazichitapo kale ndipo ife tingopitiriza nanga si nyimbo zimabwera ndi zilankhulo zosiyana. Kumabe chichewaso ndimamenya bwinobwino ndimatha kuimba ya chichewa ndikafuna pena ndiimbe cho chawo chene chiyawo kumano pano pamosi ndakugwera kuchawo. Mu video iyi kumapetoko ndika nyimbo imene unaimba ndi Tadala imene imafotokoza kuti uzakhale waine ndikhulupirira kuti omvera ayikonda kwambiri. Kwa a minute tango zichita introduce ma page amene anthu akhonza kufikira kati na TikTok, Instagram, YouTube, whatever. Okay, pa YouTube channel ndi HB Young Boy. Koma tikalowa pa Facebook page ndikuti ndi HB Mwitya Mapasa akatende kuti mwandipeza. Ku TikTok HB Young Boy so chimodzimodzi. Okay, jabwino. Ndikuti ndi HB ndikuti uku ndi Y O U N basi G ukoko space ndio tumwika boy ndio di BOY. Okay. Zikomo kwambiri guys, amene ndimacheza nawo ine HB Young Boy amene ndimamutchula kuti HB artist. Uyu anali ofotokoza nkhani yake
yokhuzana ndi kuimba komanso taunikirapo kwambiri nkhani yokhuzana ndi madzi komanso taunikirapo kwambiri nkhani zokhuzana ndi oimba ngati lese oimba gospel oimba ena amene ino ankaimba nyimbo like lese tafotokozapo nkhani yakhuzana amene anamwalira nyimbo zake anamwalira sinapite patali kwambiri ende apapa HB yankuwe fotokozerano kuti tisayembekezere kwambiri kuti tikhoza kukhala ndi mahit ochuluka mu album ya madzi imene kutuluka pa 23 HB Youngboy. It was nice to be with you. Apapa ndilankhule kuti tichezaso kanthawi kena siku nalilonse tizakuitana so chonde tikazakuitanani muzafike. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much. Ndiko. Okay guys, that was HB Youngboy kutuzako nkhani zake zokhuzana ndi mmene angachitire mmene oimba akhonza kuchitira amakamaka upcoming. Ngati mukufuna kuti siku lina inuyo ndi ineyo tizakhalenso pampano live kucheza ndi anthu kucheza muzacheze ndi anthu muzauze zimene mmapanga komanso muzachita chinachi chimene mungafune kuti mutachita ndipezeni ku inbox pa WhatsApp. Choyambirira mupite pa Facebook page yanga mukachite like, mukachita like mukapite pamene palembedwa WhatsApp mukachite click akakupasani direct ikaso WhatsApp anu ikasegula then muzaona namba yanga ili pa WhatsApp anu ndilembereni message. Amene muli pa Instagram tiyeni tikachezeso pa Instagram. Funso limene ndili nalo mmene mafunanso nditalifotokoza kwambiri msiku wa lero ndilo kuti ambiri taonapo this imene ikuyenda pakati pa JB komanso Lulu. Mafunso ndila kuti amene akulondola ndi ndani, amene akulakwisa ndi ndani, ofuna kuti azuzulidwe kwambiri ndi ndani. Okay, we can say Lulu have nothing to do with this, and of course yes, I will say yeah, you are right, Lulu have nothing to do with this, JB ambiri amene masatira kwambiri komanso ambiri amene timasatira hip hop kuchokera pakale pang'ono tonse tikumuziwa JB amene ankaziwika kwambiri ndi zina loti Jolly Bro. Pa nthawi imene yoyo ali papole adali oimba wa hip hop ndi kwambiri mwina ngati simunamvere kunyimba bada ndikufuna ndi mkazi wanga ogulugusha wa mwano ndi wachitaka anaimba nyimbo zambiri ndi nyimbo zake kwambiri zinkakonda kukhala ndi mawu osatchula pamalo pamene pali ana. Ndipo oimbayo wazuzula anthu onse amene amakhala m'mayiko ngati America komanso mayiko ena amene amagwira ntchito ngati akapolo kulipirira marenti komanso kugula zinthu zapamwamba cholinga chokuti azawalira anthu ku Malawi. I don't think ndi chinthu choyenera kuti ndipange video yokhuza ndi Jolly Bro like mbiri yake chanchani. I don't think kuti ambiri mama viewers ambiri Gift Kamwendo muli nyatwa big temakufira ni kwambiri kuno ku Cape Town. Francis Makonje live from Johannesburg. I think someone will laugh at me again today. Someone will laugh again. Okay, from Peter Malisbeck. Kumalawi kuponderezana kukonda zakunja moti tikondeza tuzomwe. Yeah, thank you so much. And wina akuti tili pano kuonera zimenezi. Big up guys. Thomas, okay, amene anali kulima Samuel. Oh, Samuel ane mwanga. Okay, ada zina lano ndalephera kuliwerenga, and I think someone will be ready to laugh at me today because I don't know. I'm suspecting of certain weight, but I don't want to mention it. So, okay. Thomas Gama, all the way from Sea Point, Cape Town, watching you, bro. Sam, thank you so much. Veronica, wow. This is super great, guys. Heart. And Eric Masosho. Akuti tikudigira ma settings ajatu ndikufuna ndi muhake okondedwa wanga. Okay, nkhani okhuza ndiko haka yet no good. no good. Okay, nkhani okhuza ndiko haka yet choyambirira ndiyankhule apa. Choyambirira mukhandi laptop. Okay,
pamene mwatenga laptop segulani phone yanu. No, phone yanu ikhale safunikire kwenikweni, koma phone imene mufuna kuipanga zindikirani kuti mukhale data. Mukakhala data, tengani phone imene mufuna kuichita hack yo. Apaseni pemphani permission mulowe ku WhatsApp. Gunda ndi madoti titatu timene timakhala pakona teacher. Kaikona kendi I don't know. Gunda nikona yake manager yapa WhatsApp. Madoti atatu amene makhala aja. Akagunda chonchi mupite pamene palembedwa makuti linked devices. Mupite mukachitepo click. Mukachita click, mukachite scan code imene ngakupaseni. Mukakachita scan, mukadikirire mpaka na ma messages ayambe kubwera. Ngakhale phone ina itakhala kuti yatima. This is not to hack but to connect phone from phone to computer. So if you want to use the word hack, I don't know, but this is it. So mukachita connect, ngakhale phone ina itakhala kuti yatima. Itakhala kuti yatima. Ma message muzalandirabe. Size mafunanso kuti nthawi ina kwa amene timagwisa ntchito WhatsApp timatauza kuti ukachita scan QR code pa laptop zimafuna kuti phone inayo ikhalenso kuti muli pali ili ndiyo chini WhatsApp ali open. WhatsApp ali kungosegula kuti data ili on okha uchini ma messages amabwera, koma zimafuna kuti data somba au manene mafuna kuti WhatsApp ukakhale active ukuso pa laptop WhatsApp somakhala active. So mukakhala kuti mwachita linked devices, although WhatsApp phone inaitaka kuti yatima, koma ngati mwasa phone information yonse kuphatikizapo call history, komanso kuphatikizapo information ngati ya call history imakhala pompo live. Ya mmatha kumaona call history ma text onse amene ali mphone ina ija sizitengera kuti yakhalenso kuti mwakutaya. Yetu guys, so yeah, that's it. So okay, nkhani yokhuza ndi JB kwambiri ndikuganiza ngati kuti kwa lulu yakulaso ina ndi nsanje. Kwa JB yakulaso ina ndi nsanje. Chifukwa chakuti mukhoza ndi chitira umboni kuti it's not on kuti no pezekana kuti anthu amene akunyozana nawo ndokhaokha amene akupita ku America dera limene yakukhala kukaimba. So muzofufuza zina tapezana kuti JB ankafuna kuti iyeyo ndiye amene apita ampite ukoko akaimbe, amafuna iye kamene apita ukoko akaimbe akazakakhale ku oimba. Let's say kuti because like in common way it doesn't make sense kuti let's say kuti ine ndikhale oimba, let's say kuti ndikhale YouTuber wa kudera limene, let's say ndikhale YouTuber mu Joburg, ndikupezeke nokuti anthu ena azikafuna let's say kuti YouTuber kuti achite cover content, ndeno azipita zikamuitana mwina let's say amuitane munthu wina kuti ali ku Malawi, amchose ku Malawi amubwerese ku Joburg just as achite cover zinthu zimene ineso ndikhoza kuchita cover. It doesn't make sense. So yeah, ina yakulanda nsanje of course, yes, kufa kwena kulikose kuma jedwa nsima ku Malawi tumaja nsima ku America, ndinamva poso za ku UK anthu amaja nsima muno kwina mafika nthawi kuti guys apapa nditi jetu nsima. So kuma nkhulano zinthu zimene zikuchitikano moyenda kumazilalatira kwambiri pa Facebook, komanso lese pa Facebook ndikuti basi ngumatamika pamene payapo chanchani. I don't think kuti it makes sense. Fanya kuti aliyense anapita kosaka. So mwapita kosaka muzika aseka nzako kuti akudya nsima. Because aliyense amaseva mosiyana. And amene mwamvera pa maklipa yeyo chakwankhula kuti no timagwira ma Puerto Ricans, timagwira akaza ku Mexico, akazi chanchani. So kwambiri amene muli ku South Africa, amene tili ku South Africa ndiyankhule chonchi. Musakale ndi moyo kuti no ndichite show off chakuti. No. Guys, let's work. Ikazafika nthawi yake tizabwerera ku nyumba. Not like kunena kuti ndipange izizi cholenga chakuti anthu andione, ndipange izizi anthu apange zakuti. No guys, it doesn't make sense. It doesn't make sense. So ndipemphe nonse amene mukuonera YouTube channel changu guys, mudapitanso ku Instagram, kwa amene muli pa Instagram mukachiteso like my Instagram page, komanso phatikiza apopo mukachiteso like my TikTok. Kwa amene muli pa TikTok Sam Mavita TV, kwa amene muli pa Instagram Sam Mavita, kwa amene muli pa Facebook Sam Mavita. So Facebook and Instagram Sam Mavita, YouTube and TikTok is Sam Mavita TV. Ndiso ndi channel jina cha Sam Mavita Adventure pali mbendera ya Malawi.
Yeah guys, kachiteni subscribe. Kutangwana anthu okwana 200. Yeah, anthu okwana 200. Anthu okwana 200. Kwa anthu amene mwakha mukundipasa nyimbo zanu kuti ndiziyike pa YouTube, ndipemphe kuti tsiku lina tizabwerenso apapa muzakhale live tizacheze ngati mmene ndachezera ndi HB. HB ndimamuziwa ngati mmodzi mwa achinyamata amene amalimbikira kwambiri nkhani yokhuza ndi music. So it was so nice guys. Sam Mavita TV for 35 minutes. You have been there and I've been here. I don't take it for granted. I don't take it for granted guys. Mukana khonza kumachitaso zinthu zina ziti zonse zimene zikana khonza kupindulirani koma mwasankha malo mwake kuti mukhale pamenepo muonere. So yeah, ndathokoza kwambiri koma guys, kwa amene mukuchita like my Facebook page, ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Kwa amene munachita Facebook page, ndathokoza kwambiri. Apapa yeah ngati pali funso lina lililonse in next 30 seconds. In next 30 seconds. Ngati pali funso lina lililonse in next 30 seconds. Okay, no any questions. So guys, ndiliso ndi WhatsApp group kwa amene mungakonde kuti kukhala part ya Sam Mavita TV, munga join mwapadera kuti muzilandira ma information inali onse amene timakhati kuchita pa YouTube channel komanso timakhameti kuchita underground. Mukhonza kufunsa funso lililonse imene mafuna mutapanga mutadziwa nalo. So ndipezeni pa namba yanga pa WhatsApp 073553927. Kuma ngati muli ku Malawi ndi madera ena kuti siya ku South Africa, ikani plus 2773 5 awiri 3 9257. Mukatero ndiye kuti mwandipeza. Tikuchitani adi ku group imene cholinga chake chachikulu ndi kugawana cholinga chake chachikulu ndi kuti tizikhalira limodzi, tizilimbikisana china chilichonse chimene chingachitike. So namba yanga ndi 073 553 9257. Tiyeni tilowe pamene pa WhatsApp. Tikalowa pa WhatsApp ndi kuti chonse chichitika mwadongosolo. Yeah. Yeah, Wipsy. Pali wina wake ase Eric ngati I don't know ngati pali Wipsy yake amene kumuziwa ase umuze kuti ndimakonda nyimbo zake kwambiri. Wipsy ndimakonda nyimbo zake kwambiri. Eric Wipsy ngati ali moyo amene akuimba nyimbo yake kuti takomananso takomananso ase ngati ali moyo nyimbo imene ndikuimba ya nyimbo imene takomananso siko lake ndilo. Ngati ali Wipsy muuzeni namba yanga ndimene ili pa screen, muuzeni atenge namba yanga and hale dena ndizacheze naye. I think it might be next week Tuesday because I will be live again on Tuesday. I'm not going to be live maybe during the weekend or not, but on Tuesday I will be live. So ngati pali Wipsy ndimankonda kwambiri, ndi nyimbo yake ndimazione ndi imozi koma I can say ndayimvera kwambiri and ndimankonda kwambiri. So Wipsy muuzeni kuti ali olandiridwa nthawi ina yonse akhoza kufika, and I like that guy. So yeah, watching you from Cape Town, Sam Mesa Mumata Inuyo. Thank you so much. So guys, namba yanga WhatsApp ndi imene yoyo, unless
ndipeleke uthenga umodzi apa. So yeah, ndizabwinobwino. Yeah, guys, for 40 minutes. Yeah, 40 minutes. It has been 40 minutes. So join my WhatsApp group and be part of some Mavita members. Magondan, guys, I love you so much. Number and your moija. So yeah, tijeza ntawi ina iliyonse mese mvula nafenso tathokozanso inuyo bro. Thank you so much CC. Ntawi na iliyonse mwalandiridwa. Komano ndilankhuleso mabwereza ngati pali Wipsi amene ndi kumziwa ine amene anaimba nyimbo yata kumandanso. Yeah, muzeni tiyankhulane, muzeni andipeze ku inbox. Namba yanga ndi mweri pa screen, iwenda ndi pa screen mbali yako. Yeah, screen yapanga jonchi ndi kali mbali yako. I don't know mukona mbali yako and mbali yako, I don't know, I completely don't know. So guys, yeah, thank you so much. Komano video yanga guys imenda chita upload imenda chita upload zero guys, ende ma views ochepa and imeneyo kuli zinthu zambiri zosangalatsa kwambiri zokhuza ndi WhatsApp. So yeah guys, don't hesitate to go and check it out. Go and check it out. I'm signing out. It was nice, guys. I love you so much. Your family, and you mean a lot. You are family and you mean a lot to me. Mukamakhala muziziwa kuti I will make sure everything goes in a right way. I will make sure that everything goes in a right way. Okay. No comment. Going out. I was adding some songs so that on time you had to listen to it. And guys, I'm getting better and better. And my live videos will be just fantastic. And so go my live videos, muzikanga dimukwana TV. And I'm not regretting anything. So go kundilipirira kwa anthu nonse amene mungafune kuti zicheza kwambiri live mukweneka mu join guys some Mavita WhatsApp group kumene ndi maponya link. So yeah, ndi zinthu zija zapupo, ndi zinthu zija zabwinobwino. So yeah.